hopih inla, lawm, tuni tak pen nangma ni hi na ci aw le. Amen. Nang kilawnkhak ding ni hi na ci aw le. Amen. I vekpi in tu kik nei le. Van bang tam nei nai zezen ei. Khai le, denga chairman nu i, denga chairman nu i hong cih dan khat hi na, nungkum pekpek panin ah, kong lamen uh hi a cih pen bel, tua pen bel, kei bang ka lungsim hong lawng peuhmah ei. Ka cih zawh sawt lua, Pi Ci Mang kiang na hihsak o ci-in ah. Ai na le, ei zong, siapa bang, kei bang ka khatvei kong zatna hi tengah maw, ka khatvei kong paina hi. Malaysia limlim pen Pasian hehpihna tawh thumvei kong tunna hi a, 2019 in ah kong tun lai-in ah ngaknu no, lawm ngaih zong nei nai lo. A la saseh. Hi na, tua lai-in ah M.Div ka man nading maw, in ah internship hong kipaisak in sang panin ah, ya Joseph te nak theih lo ding maw re. In ah ko Joseph te zong tawh a kithei sak lamah, ai na, ko gospel khawng a pai mang hi ung ei. Joseph tawh ko a kinak thuah lua hi ung ei. Tun hih teng kong tun ciangah, hih tengah na kizang ai ta nakpi takin ka lungdam a, angtang mahmah ing maw. In ah siapate tawh kithuah kha ahih manin ah, siapa bang, nunnem in bang a le kiniamkhiat mahmah hi cih sia, ka lawmpa mate, Sia Tuang tung panin ah za kaih tak ciangin ah kei zong lawp mahmah. Hih sungah kong pai ding sia Pi Ci Mang kiangah lawm nang vansak dih o. I khatvei peuhmah, pawlpi a dingin ah kong kuankhiat kei a leh hih lamah pen na tampi sem zo lo hi ngei ken ci e. In ah tua tung taktak pen kong paina, kong pai ding pek kha nih kha pekpek pan ah ka sawm hi na maw. Tua pen bangci ding a le, ka pawlpi a misi om, om. A si ding tawh, a si dekdek tawh hong om ahih ciangin ei om kei leng piang nai lo ci ni maw. Tua ahih manin ah pawlpi ah si khawng va vui hithiat in ah, tu-in ah taktak bel Topa na tawpna hong hi sa va kei cih tak ciangin hong pai hi. In ah kei pen bel, siamah a tamzaw in Lovely Huai ci-a hong kithei maw taw. Facebook khawngah zong mun khat mun nih ah hong mu thei kha nute, lawmte, bel thei peuhmah in ah, i siansuahna khawng na ten zanzan in maw, tel lel nute. Tua hi in ah, tua ka siansuahna ka cih bang khat kong ngen nop bang om hiam cih leh, nungkum e, nungkum hong kisap lai in ah ka va pai tak ciangin ah, khangnote hi, amah zong ci ni maw. Amah zong lawp mahmah in ah, a hiangah zungbulh hi tengah khat, nih, thum, li, finger li om ahih ciangin aman tua li teng mah hong bulh pah e. Ciangin bil ah nih hong bulh lian. I kiangah tangvalte en pak sin vua, tua dan khawngah om ngiap nguap hiam aw. Ai na le, tua in ah, ka lungsim in ah hong sawk, ka lungsim khat hong lawng mahmah khat om e. In ah aw, i khangno lai pen i zat dan ding pen biakinn sung hi napi in, ahi zongin ah i tun khempeuh Topa a lungkim hi zenzen lo ci ngaihsun in, Topa in hih biakinn a tun thupi lua hi napi in, ahi zongin hih sang a thuk zaw ah, a thupi diak ah Topa zat theih nadingin ah cih tak ka lungtang ah hong kilawng ahih manin thu ka na ngetsak lian a leh, a lawmpa khat in na na vei luai di ven, view ding na zaih lian ciang a, tua teng bek na post, ka sermon pawt vet lo. I bel dan zong mate, a tuamtuam in ah Topa hong zatna a tuam tek hi ci ni. Tua in ah tutung hih tengah kong pai theih nadingin ah hong vaihawmpih bel Pi Ci Mang in schedule hong suaihsak in ah, tua tawh hong pai hi ngei maw. Topa in thupha hong piaksak hen aw, tapa khutbetna hong piaksak dih ve uh a. Bang hangah amah tawh kithei ka hiam cih leh, i pasalte, ko numeite in bel pasalte hong it lua hi mai ung. Ka ngaihsutsut ciang, kei bang Kawlpi hi in ah ka omna uh, denga ka cih, Laibung pana piang in ah, Pidawta khang in ah, ciangah Kawlpi pana, Kawlpi a teng maw. Tua dan ahih ciangah denga lasa, la hong sa Pipi Tuang i a nau hi teh maw taw. Pipi Tuang a pa pen la siam mahmah, la phuak. Bang i pak a leh, Pau Pu. Nang Pu, Nang Pu, Pau Pu bak ci sese nang ei, sorry ei. In ah tel ing ei, thei ing ei. Tua in ah, lungdam ei. Tua, vai tampi a kingel tak ciangin ah Topa hong thukimpih tak ciangin ah hong tung thei hing ci maw. Tua hi in cin pawlpi tampi takah zong pai khin ing. In ah tuni tak hih sung munah hun hong pia ahi siapate, mate, ziah siate, siamahte a kuamah peuh tungah nakpitakin lungdam a, tuni tak Topa in eite tungah a thak ama hopihna hong ngahsak ngiat ding hi. Amen. A pai maimai, biakinn ah a tung maimai hi lo, khangno i hihna, i nuntakna pen bangzah takah manpha a, Topa in bangzah takin a powerful takin ah hong zang nuam hiam cih pen tuni tak Topa nang a dingin na gualzawhna le na hihzawh lohna khempeuh hong hihzawhpih ni nitak hi suak ngiat ding hi. Tua hi in ah, ka lawmpa pen kaptel, kaptelte hi in ah. Hih tengah i om kha hia, kua teng kaptel? I khut lam dih ne nguai. Aw, tam ngawp kha nge maw? Tam ngawp lo lo mate. Maw, tua Pu Chong a te kaptel vive hi ei, cian ta ci zong pan om ei, cei cei a ke. A lawm mahmah. Tua hi in ah, hih ka lai pen tu kum in ah, naupangte pen Pasian hehpihna tawh tu laitak pawlpi sungah member in tuat lehang 170 val deuh pha ung. Tua hi in ah tua sungah kei bang ka ta, ka naupang ka tate bang ci zezen ang, i pawlpi tate, i pawlpi naupangte kong, naupangte bang pen ken ka muh ciang vei pha deuh ci ni maw, khangnote zong vei in ah. Kei i vei mel lo pen papi khin hi napi in zukham ah a vakvakte vei nawn lo. A hiang it lo cihna hi lo ai aw. In ah ka vei luatna om lo lo ci zaw diam aw. Tua hi in ah kuate vei mahmah hiam cih leh khangno lai. Tua khit takteh kha bang a leh, naupang. Tua khit ciangin ah a diakdiak in ah numeite. Numeite ahih nak leh pen a mai ah ding lian. Tua ciang a deng in ah deng a siapa i mate hih nek khawm piakna cihte khawng zong a taktak ahi pen, denomination tawh sai e maw. Denomination tawh a sai hi lel ai ve. In ah mihingte i phuah tawmtawm tawh a sai hi hang, tua pen ei hong ki bangci dia leh hong ki control suak ci mai dia, tua in ah hong influence e maw, i lungsim. Tua ahih man hi zaw in ah a taktak ah numeite zong bel piak theih ziahziah hi. A hiang ko bel ko i association convention sungah hong kiphal nai lo ahih man ah hong pia ngam lo bek. A mi in ci leng bel ngap bel ngap peuhmah kai ve. Sia Santu cih dan a, aw, lure ni a rai ma miu miu de a cih dan ka ra maw. Tua dan a bel Pasian kha lam pan tawh ka et tak ciangin ah kingap a hiang in ah mihing kihi lai hi tak ciang ei denomination om maw. Tua ka zahtakna, ka denomination ka zahtakna hong pia lo hing cih zong tua khat hong ngen nuam ing ei. Pawlpi sungah naupang ko bang 13, 11, 13 bang a om nak leh pen worship a nasia lua hi ziau. Pasian sungah lawppi a lawp hi ziau. Topa nong ompih, Topa hong ompihnate nakpitakin mu. Ka lungdam mahmah. Ahi zongin ah tu laitak Topa hong koihna ahih leh Ciandaji ah hi. Maw, Ciandaji ah. Ya, PG Mangte khua. In ah deng a Niangnu kiangah, Niangnu, i pasalte a ki-it lua hi mate, i paina khempeuh ah amau a te bekbek kimeihset kei ka ci a. Ei amau bek ki-a peuhmah pen kinung e, kimanggilh kei in ah i pasalte, kei tua teng a ming ci den kei nuam na sa na ka ci a lem. Amah zong lungkim tuak mel kei. Tua hi in ah, ko bang, Topan tu lai tua tengah hong koih in ah, tukum takteh ka lungsim ah bang om hiam cih leh Pasian thu pen nakpitakin thupi a, Pasian thu tawh i khanpih toh pen nakpitakin thupi hi napi in, ahi zongin nisim in ah tua tawh en humuam zo lo. Amau pen sang a kah uh kul ai ve. A pai uh kul, tua hi ciangin khangno lai manin ci-in ah sang kah ding ka vei luatna tawh tu laitak sang kumpi in hong lo hi. Tua in ah inn 300 val om in ah naupangte pen amau kum tawh kituak loin a vak thap ka muh takteh hihte pen koici danin panta leng Pasian kiang ka tunpih bek hi lo a, a nuntakna mahmah uh a kilapsang theih nading koici bangin pan leng hoih ding hiam cih pen tukum ka ngaihsut mahmah leh ka thungetna sung uh ah pawlpi mite tawh ka thungetna sung uh ah ka vision uh ahi hi. Tua ahih manin ah bang le bang le paw hih, amau sang kah, sang kumpi in sang hong lo napi in khua kipawlna tawh sang hong in a hiang a tan tet lo, kumpi in theihpih vet lo. Tua ahih manin naupang pen a tamzaw vak thap ci ni maw. Tua ahih ciangin ka lungsim ngaihsutna tun ken hih kong puak pen, nursery building fund dingin ah biakinn lam nading hi lo in ah, sang inn dan mah tawh lam dingin ah, tua ka lam khit tak ciangin ah Mucu panin panin ah ken zum tawh a kituai nading teng a vek khempeuh in ko nupa in tavuan laksak in ah, tua khit tak ciang a sem ding pilna nei tampi tak om lai. tuate pen ngamdangah hong pai uh sang amau zong nuntakna a zon theih nadingun ah ci-in ka ngaihsutna tampi tak tawh hong kuankhia ka hi hi. Tua manin hih sung munah Topan kei vision hong pia hi hangin note tawh a semkhawm dingin Topan hih sung munah hong puak hi. Amen. Nguai, amen ci zo nawn lo hi a le. Inah bu 20 hong puak ka kisak leh 15 bek na om e. Sia bu li bekbek cian lai-in deng ciangah vekin hong laksak vet vo. Inah tua pen no return. I pai na kei bang kei ci inah no return a ci mahmah inah. Tua ahih manin ah hih pen ko ka tha uh ka gal uh hi ta leh, tampi tak zong bel bei khin maw. Inah ahi zongin ah tuate ka gen uh sangin ka pilna uh tampi tak na suk ding uh a, hih teng panin ah miuh panin, Zangkong miuh panin ah, ahi na leh hau mahmah kai ciangah kei hong pai ing a ci kua i om hia? I om hia? Om lo ding. I paina koi pan? Taw pan hi ei ve. Ahi na, gamneu pan hi ei. Kuamah i khuamin zong kuamah i hong telpih melmel loh mun panah a pai i hih manin, no zong nakpi takin tel ding hi uh teh, khuata nuntak zia. Tua manin i pisan nading tampi tak om ahih manin, hih tawh bel hih tengah ko malamah sum le pai hamsatna, koikoi ah sum le pai hamsa hi. Ahi zongin no kiang kong pai tektekna bang hang hiam cih leh, hih sung munah ahih leh sum zonna mun, sum zonna gam hi a, tu kha i neih kei leh zong mai kha lamet om lai hi mawk ahi ve. A thupi penpen bang, damnate Topan a hoih taka i zat theih ding a thupi hi bek lel hi. Tua ahih manin ah, tua ci-in ah, ana vet lo takin ah hong pua a, ka maitang teng lak kawikawi in ah, kei bang ka inn ah ka ompih, ka sanggamnu Kimnu i a pa maw taw, Kimnu i a pa tua lasa siam keukeu, Kimnu i a pa bangin ah, kinken nang i na blessed drama mah zong ning lua ing cici e, ama dong cici ta pai. A yang a, hih pen kei a ding pek khat zong pa lopi. Hih kei a ding khat zong, kei noptuam nading khat zong a pa lo. Ahi zongin, hih ka hih khit nungah, hih haksatna teng ka nawk khit nungah, Topan na lianpi hong seppih ding cih pen ka lametna le ka vision ahih manin, hangtak le thalawp takin hong pai letlet ka hi hi. Amen. Cihna khatvei khut hong bet ding, no bek mah hi nu ci khut hong bet ding. Amen. Koi en nai bangzah dong ngah? 10 le minute 20 suak ta ei. Ihmut a suak ta hia? Ihmut suak hia? A nungate in ah hong telsiam le la. Tua na ki-en en kei vua nangmah na nei ve. Tua in ah, denga bek PG Mang in ah ka kuaisi hong thun khol in ah, no hong paiten zong hun tam zang lo lel ding nei ve ua. Hong ci pahpah te. No. Pasian hehpihna tawh bel Kawlngam pan hong tung tam peuhmah maw taw, no bang a mi teel kei a nong piak uh hi ding. Tua in ah nakpi takin lungdam ahi zongin ah, ko a dingin ah a khatveina khawng na hi ciuciau ahi zong, ei zong i muh sunsun pen lawp takah ei hi kei ang no na lusuk kei lau cin a pian a om tuan lo maw taw. Ahi zongin ah Topan tuni tak hong hopih ding. Amen. A diakdiakin ah, khangnote tuni tak hong kikhawm tamzaw i hih manin ah tuate a dingin ken thu khat hong puak ing. Thulu pen bang hiam cih leh a khangto, khangno tampi takin ah zaza khin i koi. Khangno tam mahmah i hih teh ken la khat vik nuam e. Ka ngah dia. I pulpit khawng kibang kei in vaisa mahmah e. Phawk kei ken na khat tawh hong pia vang. Song track tawh. A ngah dia. Ngah mate. Deng ciang ka man tak ciangin ah, a thu in hong ngen zom mai heuh deh lecin mah khawng nang ci lo ding a thupi. Zia Joseph om tak ciangin ah, ka len lai hun uh phawk lua kai ciang a. Na khawl phot vo. Hih teng pen lai hoih lua mahmah in ah, guai ngai kei hang e. A kituak kei le zong theisiam vo maw. Cimtak vet lo, bangci dia le, ana vet lo takin a hong sa diahdiah lel ding hi ngei. Amen. Joseph te tawh ka pai lai uh a worship khawng makaih mang in ah. Ko pen Lai Siangtho man, Lai Siangtho sang man tung kai ciang vua lawp thei lua i zio. Zekai ngei lo Topa. He tua pen. He hi pen i zia. Zekai ngei lo Topa i za ngei hia? Amen. Zekai ngei lo Topa tuni tak nang kiangah om hi. A zekai ding na sak leh zekai lo i Topan. Ama timing tak tawh a sem Topa ahih manin. Amen. Khangno i hihnate sungah ngak siam ding hi hang. Zekai ngei lo Topa ahi, patau ngei lo Topa ahi, bangkim a bangkim Topa amah ahi a, zekai ngei lo Topa ahi. I thei le sakhawm ni maw? A sia ngei lo Topa ahi, a gel khempeuh ka hoihna ding. Aman kei a ding thil hoih a it lo, khatvei ciang a hon pia ding. Zekai ngei lo Topa ahi, patau ngei lo Topa ahi. I buaina le i natna hong panpih dingin i Topa zekai ngei lo hi. Ama din haksa a om kei, a piang thei lo zong a om kei. Bangkim a bangkim Topa amah hi a, zekai ngei lo Topa ahi. Kei a ding a phaimawh bangin a hun hunin a hon pia ding. Khatvei le lunglau in patau mah le Topa in a hon pia ding. Patau ngei lo Topa ahi, zekai ngei lo Topa ahi. I buaina le i natna hong panpih dingin i Topa zekai ngei lo hi. Ama din haksa a om kei, a piang thei lo zong a om kei. Bangkim a bangkim Topa amah hi a, zekai ngei lo Topa ahi. A zekai lo Topa tuni in nang a dingin na hong sem ding hi. Amen. Ka muan ngam zah hon nei a, ka um ngam zah hon gum hi. Buaipih leng hon buaipih ding a mansa, ngak zo leng zekai ngei lo, zekai ngei lo Topa ahi, patau ngei lo Topa ahi. I buaina le i haksatna panpih dingin i Topa zekai ngei lo hi. Ama din haksa a om kei, a piang thei lo zong a om kei. Bangkim a bangkim Topa amah hi a, zekai ngei lo Topa ahi. Ama din haksa a om kei, a piang thei lo zong a om kei. Bangkim a bangkim Topa amah hi a, zekai ngei lo Topa ahi. Zekai ngei lo Topa ahi. Topan a zekai lo nang tungah ama hoihna thak hong pia giat ta hen. Denga kong pai ma deuh a ka etpak ka simpak hi na, tawmcik ka ngah lohna mei hong maisak vo. Amen. Khai le, tuni takin ah Pasian kammal sungah lut khawm dih ni. A gualzo khangno, mate, a gualzo khangno ahih kei a leh a ettehtak khangno. Mate, a gualzo khangno, tuni tak khangno hi nawn keng e a ci khutte khut lam. Khangno, zi nei khit ciang khangno hi nawn lo cihna hi pahpah kei lawm. Kum bangzah, kum 10, pasalte bang bel a teek dong uh khangno hi mai e. Numeite bel ta khawng bel li khawng i nei khit ciang khangno hi nawn lo bek hi na. Cihna. Kei leh a ettehtak khangno ahih kei leh bang a leh a gualzo khangno. Amen. Tua manin tuni takin ah Topa in na nuntakna sungah ettehtak cing ding khangno hong deih hi. A guallel ding khangno Topa in hong deih lo a, na khangno nuntakna sungah a gualzo tawntung dingin Topa in geelna nei hi. Halleluiah. Kei leh Lai Siangtho mun khat simkhawm dih ni i vekpi in ah, Timoti masa a lian 4 a neu 12. Kei leh i mu hia? I vekpi simkhawm ni, khat, nih, thum. Khangno. Na om in. Amen. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ni nguai. Khangno lai na hihna thu hangin ci, mite simmawh dingin na om kei inla, koi leh bang tengah leh hong ngen pen? Khat, nih, thum. Khatna ah kampauna, nihna ah bang gamtatna, thumna ah bang itna, lina ah bang upna, ngana ah bang sianthona. Tua ciangah nam bangzah? Nam nga. Lai Siangtho i et tak ciangin ah nam nga Topa in hong hilh ahi ve. Tuni na kiang a tute a ding hi nai lo. Na innkuanpihte a ding hi nai lo. Na lawmte a ding hi nai lo. Na lungsim sungah na kha bilte tawh deihtakin na ngai inla, na kha mitte na vaksak lecin Topa in hih kei a ding hi ci giat ding hi teh. Amen. Amen. Kei leh Topa Khristian sungah khangno i hihnate sungah ama hong deih in ahih leh a bang dingin eite hong deih hiam cih leh, kampauna, gamtatna, itna, upna, sianthonate sungah mite ettehtak ding. Halleluiah. Tua ahih manin a gualzo khangno i cihnate sungah zong a gualzo khangno i cih tengin hih teng pen nei hamtang ahi ve. Hih teng pen nei hamtang. Tua ahih manin hih a nei lo peuhpeuh pen bangci gualzo taktak hi nai lo. Tua ahih manin Paul in ah Timoti tungah bangci hiam cih leh, Timoti aw, nang pen khangno lai, khangno lai-a Pasian nasem pen Timoti ahi ve. Tua ciangah Timoti kiangah Paul in bangci hiam cih leh, Paul aw, nang pen khangno lai na hih manin ah na khempeuh kidawm in, na ut bangbang in pau ziauziau lo ding, na ut bangbang in ngamta ziauziau lo ding. Tua ahih manin bang teng tawh om in cih leh, kampauna hi ta leh, gamtatna hi ta leh, itna hi ta leh, upna hi ta leh, sianthonate sungah mite etteh ding. Na thungen mite tungah mite nong nek theih nadingin ah gamta ding hi teh ci-in ah Paul in Timoti a hilhna ahi hi. Tua ahih manin tuni Topa nang tungah a thakin hong hilh giat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Sanggamte, ken maw hih pen tha ngah lua e. Tha ngah lua. Ka khangno lai-in ah ka kisik penpen, ka khangno lai cih lai tun hi lo, ka cihna hi lo in ah, ka pasal neih ma ci mai ni maw. No dan, nungak tangval khawng ka hih lai-a pen ka kisik mahmah nam nih om e. Khatna ah bang hiam cih leh sum nop zat lua. Numei ka hih tak cianga bangci dana zang ka hiam cih leh, nguai ka piakkhiatna sanga ka kizepna sum tam bei zaw. Amen. Nuisam kei ne, ei zong tua bang a sungah i pai hia? Brand bang khat lei le hang pen, set khat bang pen 400 500 tung vial ahi ve. Eng tua ding pia ngam lua in, a hiang Pasian a dinga tua zah pia ngam lo. Ka nungak lai-a e, sang ka kah lai-in ah ei zong kinungaksak in kihoihsak nuam pian in ah, denga dana la khawng uk in ah, worship khawng uk in ah, Pasian thu tawh nungta kithawi zilzial in sam khawng phiau in ah, puan silh, puan pen a kang ahi a leh i bombi tawh a kituak ding, bombi tawh a kituak khit tak ciang bang om lai? Khedap. Khedap tawh a kituak khit ciangah a tam bang hi lai, i sam pen sam kilh a yawng kibang ding lai. Tua pen ei nungakte i lungnopna hi mawk e. Amen. Hi hia le nguai? Hi lua man lua mare. Pasalte in bel bang hong ci a, no numeite bel lam phei takpi a suk a pai deidei nge, a ci lam a suk a pai hong ci ci ven maw. A taktak a tua a suk a a paipai teng pen amau teng man le et ai ve. Ka kihoihsak nop dan pen ka kizepna sum tam bei lua. Hi tu lamlam ciang ka ngaihsut ciang a thupi lo lua a na hih lam phawk kai ve. Topa nang hopih hen. Amen. Kizemna khawng bang pen a laisai, amah saklam ahih cianga khedap pen tulsang theithei kidem hi pah phot maw. Amah poi lo, tua tenga pen bangci ka tei-a om inah, tulsang tawh i pai hang poi lo. Tu laitak ka omna center zia khedap tulsang kizang thei ngiat lo. Denga kong kahto ding lai vua suangtang e zia. Deng cianga action ka lak nadinga suangtang deih lua. Ka zonzon le mu zo lo. Ciangta i bel zon kul vet lo, mitsitsa topsuk. Kibang lo. I omna kibang lo. Ina ka gen nopna ah i khangno lai inah maw, ei numeite a ding inah a diakdiak inah bang hiam cileh kizepna kipuahna ci pen i sum bei peuhmah hi ei. Hi a. A hiang tua teng pen nei nei le hang pen lawm ngaih i neih loh hang i lungkim kei. Zing cianga ka puan silh ding pen tua inah ka khi pen tua tenga pen ok leng a tang leklek pen a hua lamah mite nong mu ding cih khang i mitkha luailuai in i lawm ngaih man hun ding om mel lo. A hiang pasalte leuleu, tangvalte leuleu ciang tua dan hi vet lo. A hiang ken tua dan ka ci, ko hun lai ka cihna hi na, tu lai-a khangnote bel tua dan hi kei, numeite sang a kizepna uh tam man zaw. A khedap uh zong a tulsang om. Pasal khedap tulsang na om e, ken thei vet lo, lamdang sa lua ka et et le a man na hi. Tua hi cianga tua dana ka sumte bei inah kei ka ngaihsut kik takteh tu bangin a kisam lo tampi tak om. Ka ciah tak cianga ka khedapte it lua tam mansa lua e, brand tawh ahih cianga maw, a puan tawh hi na, tua pen ka puak inah ka cih cianga ka paih, ka deih mahmah teng bek ka lak pen bulh 20. Ka paih pen tongpong, tongpong na pong bang ahi ve. Tua hi cianga a kisam lo lua. Tua ahih manin ka khangno lai-in ka kisik luat tua om hi. A kisam lopi uang lua a na deih luatna maw. A uang lua a kihoihsak nop luatna. Lawm ngai man lo lianga, lawm ngaih ding zong thei lo lianga i kihoihsak nopna. Cih dan khawng ahi zongin piakkhiat nading lamah koi lamah pai zaw ding, koi lamah Topan kei hong deih zaw cih ka tel sang, ka deih, tua deihna sangin ah kei le kei in ka hoih nading bek ka ngaihsut, tua pen kisik mahmah hi. Nihna a kisikna bang om hiam cih leh, ka nu le ka pa vah kik man vet lo a pasal ka neih kisik ka ve. Amen. Topan kulsa hi inteh, hih tengah a omte zong na kingaihsun le uh cin. Malaysia sum zong dinga pai in a zong man nai lo a pasal nei cih khawng na om khak uh ding uh a kilau pian hi ei. Sangkah kah, sangkah kah in ah ka sangkah Topan zong thupha hong pia in, ken laisim zong nuamsa, laisim zong nuamsa in ah, a gualzo toto ci ni maw. Tua hi in ah M.Div dong bang man ta in kum 27 bang ka phak tak ciangin ah ka nu a lungkham lua. Nupite lungkhamna a thupit loh dan. Ka tanu bel a kum tam tai cianga pasal ngah kei kha le cih peuh tawh nupite buai zen hi ve om de. Na nute a buai kha hiang uai. Kei bang ka nu nak buai lua hi cianga, a ta la ei a mel a sia la hi sam lo a. Hih banga om sitset a kimuang lo lai. Tua pen a bang ci dan, ei hi dan sitset a om in tung kithawi sitset ei pen khong gau zui lo ya. Ci dan pian. Tua dan a ki om in i nute pen buai lua. Hi mahmah lo. Nang tu na kum tua zah hi ta, a bang tua biakinn sung tengah ot bawbaw teng gospel pai ding bekbek na thei. Hong ngaite ho vawng ci den kei. Amau buai lua cia tua in hong zo in a pasal nei kha pak. Ina siapa pen thei nute mare, amah nung kum zia hong pai in a vom hong hoih hiuhiau khat hi. A ngaih bang hiuhiau khat. Tua hi na, tua tengel kisik ki ngei maw ka khangno lai-in. Ka khangno lai-in tua tengel kisik ka man tuni a khangno hong kikhawmte pen kong ngen nop ah bang om hiam cih leh Pasian kammal sungah nakpi takin thuk lut ding hi a. Kei pen gospel pai ing maw. Ka khangno ka nungak lai pek vua a pai Pasian thu zong tawh ken nuamsa in ka paipaina sung nangawn ah a maimai ka hihna hun tampi tak tun a phawk kik pan kai ve. Tua pen tuni tak hong kikhawm khat kim ciat pen a kikhawm a pai maimai, ahih kei leh khangno nuntakna a zang maimai ziau cih dan hi lo. tangval ka ngah nading peuh, nungak ka ngah nading peuh cih khawng tawh a kithawi ziau, biakinn pai ziau hi lo ding hang a, Pasian kammal thu nungtak, thu thuktak tawh a kalsuan dingin khangnote Topan thathak hong pia giat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin sanggamte aw, a taktaka tua hun lai bangmah i theih loin a gualzo i kisang a, a gualzo na hi het lo hi ei. Tua manin tuni-in a gualzo taktak i cihte pen nguai gamtatna ci mawk in a, a baih hethet lo thu hi hite maw. Baih hethet lo. A baih loh dan. Kampauna, pawlkhatte in bangci hiam cih leh, kampau, kam a tamte pen bangci, tamkhial ci ahi ve maw. I sa ngei hia? I pu i pate khawng kam tam paute, kam tamkhial, tua ahih manin na kam cip ding hong ci ahi ve. Na sa ngei hia? Ken zong za pahpah e, kei ka kam tam lua ciang ka tan sawm lai a, kam tam pen su ngah kai ve. Ahi hang ka ngaihsutsut leh kam tawmte zong a pau sunsun uh khial. A pau sunsun uh bang ci a leh, a khial zong thu khat lai. I nuntak tawntung a kikhom ding hong pau thei ahi ve. Tua hi ciangin sanggamte ngaihsun ve uh a, gamtatna ci baih dek lopi. Ahi na leh kampauna ci pen koi pau zo. Hoi, ei, i maw, kei bang pen ka kam pen mi dan a nel lo ahi ciangin, nel lo leh ka ci zek pong mawk. Tua hi ciangin tulai a khangno pawlkhatte in a bang a leh, Facebook sungah na a tintak uh ciangin, nungah zani Hosanna ka pai bang bel, kei pulpit tung ding to pan a khangno teng a vek vua nui ngei ngai zen hi vua. A pau buabua, a kup buabua ding a mare. Tua dan ding amau hong ngaihsun hi ding e. Ahi a kei pen kei hampha kisa e. Nguai, hih dan hamphatna, hih dan kam cidamna khong mi khempeuh ngah hi zenzen lopi. Amen. Sanggamte ngaihsun le hang maw, kam tam pauten zong khial, kam tawm pauten zong bangci khial. Tua hi ciangin bangci kampau ding cih pen mihing i tel thei hia? Tel thei lo hi photphot ahi ve. Tel thei lo. Tua hi ciangin tuni a kipan na pau ding kammalte tungah muti zaw hi. Na kam panin a pusuak ding kammalte thupi zaw hi. Na kam tawm, na kam tam pawl, ka inn venga papi khat in ah, a lai ka inn venga siamah huai bel a kam tam mahmah ka sak le bel, nguai ka ngaihsutsut takte, numeite khawng ahih kei leh mi ka et takte, a kam tam pian deuh, a gilo pian deuhte mah in na zo bel ci sa en, thangguan bilbel. Tua manin i kam tamna, i kam tawmnate tung hi lo Topa deih. Na kammal, Pasian tate kammal, khangno na hihna na kammal, na paukhiat pen nang koici pau na hiam cih pen Topa deih hi zaw hi. Halleluiah. Mite adingin a phattuamna a pia hiam, mite nuntakna a khangkhan kammal hiam cih pen Topa deih hi zaw hi. Halleluiah. Tua hi ciangin kampauna pen baih lo hi e. Kei bang hoih nuam semsem leng khial semsem. Tua hi ciangin ka hih dandan a pau biakbiak leng lem zaw hi ve. Tua hi ciangin kampauna, gamtatna, gamtatna tawh i lak zo kua om hi a? Nak lak zawh loh lua kisa mate. I khedap tulsang bang pen i bulh tak ciangin a kituak kei vanglak le a lang, a langah hong kai in tua pipi mah hanciam lua hi ci kei. I lawmte in i nung pan hong et tak ciang hih nu a bang cia le ci, i ngamtatna mahmah bang ci, hoihsa giat lo. Ahih kei leh mi i huat limlim ciang zong i et bek zong i huat suak. Nungah CK Khai in a Facebook tungah bang cia leh khat pau ve aw. Siangin leng maw lawmte? Siangin mahmah leng. Amah zong a pau balbal ka ni cia. Siangin mahmah leng maw lawmte? I huatte khawng in hong hopihpih leh i huat suak semsem ci maw. Tua zong bel baih vel lo ding hi ei nguai. Tua ahih manin gamtatna tawh lak ding ci lehang ei zong i gamtat hoih zo vet lo. Hoih ding kithawi semsem, sia semsem. Ahi na leh mi hong it om mah bangin hong it lo om a, hong mu thei a om mah bangin hong mu thei lo om ahih manin mi khempeuh adingin hoih zo dek lo hi hang ei. Hihte pen ei en sep zawh ding khat zong om lo hi ta hi ve. Bangci dih? Tua leh bangci dan a gualzo hi thei dih? Bangci dan a khangto khangno hi thei dih? Itna, itna ci leng zong i lawm ngaih a dang ngen kei ni, khangno tam i hih manin ah i lawm ngaihte in ah sum khawng hong piak zawh pian ciang hong it tak ei kici in ah, hong piak zawh nawn lo tak ciang ah hong it zong it ngei lo kici pa se. Ahi na leh i lawmte khat peuhpeuh kiangah sum i leitawi takte a nei a hong piak leh, aw ka lawm in kei hong it ta kei kici a, hong piak zawh loh tak ciangin kei zong hong it lo kici lel ahi ve. Tua pen mihing itna. Ki-it zo hia? Ei mahmah in zong mi it zo lo. Ahi na, ei mahmah in zong mi it zo lo. Tua leh bangci khangto khangno hi thei ding? Sianthona. Sianthonate sung e leh a siangtho kei, tuni bel siangtho sitset ding a ci. Kisila siangtho hi lo ei mah. Ai kei leh a kisil man lo khawng a hong pai om ci sim. 2019 kong pai cil a, Hosanna ah kei kha khat sung vilvel tam kaih cianga, internship a pai kaih cianga, Kam Hau Mung thei ni maw taw? I Doctor Kam Hau Mung hong pai to. Amah zong nasep tuak cianga hong pai hi kha ngel ding ahi ve. Hong tun toh liana leh mun khatah hong tu inah, tua pen ka thungen, kei zong hi dan mah a Pasian thungen ci ni maw? Thungen inah tua pen a kiu khatah amah tu inah, a tut khit tak cianga a lawmte a kiangah a tute khat khit khat mah lamah kihem phei. Kei den nginge kihem. Tua leh a deng tak cianga amah a lawmte kiang pai, amah bel thunuam mahmah hi cianga, hi a et a leh a lawmte in a deng ciang, nang na nasep khit ciang pai maw? Ci, he, nasep khit phet leh na hong kitung lian e ci, tua hi ciang na kiangah hong kitu zo lo ahi ve ci a lawmte. Ka gen na mah tua dah sianthona, i lungsim sianthona e. Lungsim sianthona kuaten nei? Lungsim siangtho a kici mi khat pen bangci, huatna tawh i et leh bangci a leh mawh ci mawk i ve maw Topan. Tua hi ciangah tua tapa peuhmah kuan sem zo ding? Sem zo lo i khangno hihna sungah. Ahi zongin tuate khempeuh ei sep zawh khat zong om lo, bawl zawh khat zong om lo, mihing tha tawh i hih zawh khat zong om lo. A hiang Lai Siangtho Pasian kammal sungah bangci hiam cih leh, Piancil a lian 18 a neu 14 sungah, na khat peuhpeuh Topa adingin a haksa lua bang om ahi hiam? Halleluiah. Halleluiah. Tuni na khangno na hihna sungah a gualzo taktak na ut hiam? A khangto taktak khangno na ut hiam? Topa adingin haksa lo hi. Dengin a i gente, sem zo kei ni, bawl zo kei ni, hih zo kei ni, ahi zongin Topa adingin haksa lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa nong panpih peuh leh, Topa nong bawlpih peuh leh a haksa khat zong om lo hi. A hiang hih thu i ngen tak ciangin ah, hih bangin khangno nuntakna gualzo sitset, a gualzo sitset pa khat Lai Siangtho sungah tangval khat om ahi ve. Kua dingin na um uh? Kua dingin um uh? Come on, yes! Joseph! Vantung ngam tung lian ni ci e. Ei tulai Khristian pawl pen vantung ngam tun sawm lua biakinn tung zo lo. Vantung ngam tun sawm lua Lai Siangtho lot ngah zo lo. Vantung ngam tun sawm, Khristian ka hi ci-in ah Adam te unau nih pha. Cih dan khong i mawk i ciang a. Amen. Hong kikhoih khak zenzen a leh Topa in hong khel giat ta hen aw. Amen. Tua i ciang a, Joseph i nuntakna, Joseph i cih pen kum 17 panin ah a khangno nuntakna pen haksatna phul ah a paikhia giakgiak hi. Tua ahih manin tu laitak i dinmun zong kum cing lopi a, kumte khemkhem a, mi gam mi lei ah a kipai ka um hi. Ahi hiang uai. Haksa lua i hih man, gim lua tawl lua khin i hih man, i hih ding om mahmah lo khangno, tu laitak bang pen khangno lauhuai lua ci ni maw, Kawl ah, Kawlgam ah. Khangnote a ding lauhuai a diakdiakin tu laitak Kalaymyo. Kalaymyo sungah nasia lua i ciang a hong paite zong thupi khin a, hampha mahmah hi uh cin a hong pai lai ding tampi tak om hi. Amen. Thu nakpi takin a gen unla Topa hih sung munah hong puak un na ci un. Tua hi in a hong pai, hong pai kei uh a leh amau a dingin lampi om lo ahi ve. Na khat peuhpeuh sepna ah lungmuan om lo hi ta. Tua ahih manin tua khangno tampi tak om. Tua khangno hihnate sungah a gualzo mahmah hi Joseph nuntakna tawmcik en pak ding ut ing. Ama nuntakna i muhna pen bang hiam cih leh khatna ah mawh lopi mawh kisakna. Mawh lopi kimawhsak ama nuntakna. Khangno a gualzo ding mite maw, na mawh lopi pen bangci, mawhna na thuak hun ding om ding e. Joseph i nuntakna khatvei en suk leng Piancilna 37na na en lecin, Joseph pen, amah pen a vision a pia kua leh, a vision a pia kua leh Pasian ahi ve. Pasian in tua vision pia ahi ve. Aman a deih a a nget hi nai lo. Aman Topa ken sem ning ei, kei Egypt gamah a kumpi na a sem ding hi ing ei ci-a aman a gen hi lo. Ahi hang Pasian in koih nuam ahih manin ama tungah vision pia. Tua a piak vision tawh a paipai ah, a paipai leh aman kuate kiang gen hiam cih leh a sanggamte kiang gen ahi ve. A sanggamte kiang khat veivei hih kei nidanga pen ka thungenna sungah Joseph pen thuak lo dingpi thuak in ah, mawh lo dingpi mawh in ah, amah pen a lehdote pen kua dang hi lo a, a sanggamte hi ci kha thei kai ve. Tuna ka ngaihsutsut kik Lai Siangtho hih study ka bawl, ka bawl, ka bawl kik takte Pasian in bang gen hiam cih leh ama vision a thei pen kua hiam cih leh a sanggamte bek. A lawmte kiang ci lo. Midangte kiang ci lo. Ahi hang ama i vision a theihpih a sanggamte ahih ciangah a sanggamte in a lehdo hi zen hi. Na khangno hihna sungah nang pen vision tawh na paipai laitaka tua na paina hong theihpihte bekin hong do ding ei. Hong theihpih lote in hong do lo ding. Hong telpihte bekin hong do dinga, hong telpih lote in nang hong suaiciah thei lo hi mawk hi ei. Tua ahih manin na khangno hihna sungah na tampi sem a, mite i mawhsakna na thuak a leh nang pen na tampi a sem hi lel hi teh. Na paipaina, na vision tawh na kalsuanna, na kalphakna zahzah pen mawhsakna pen khangno hunah om den hi. Tua pen ei tun a thuak pan hi lo hanga Joseph in na na thuak khin ahi ve. Khana koi sungah thuak? Guam sungah amah kikhia. Dum sungah amah kikhia. Tua dum ah bang om lo? An om lo, tui om lo hi. Sanggamte, khat veivei na khangno nuntaknate sungah maw, na vision tawh na pai laitak, na kalsuan laitak, na mailam thu ding Pasian tawh kalsuan a na pai laitaka an na dawn, an na nek loh hun, na tui dawn loh hun tampi tak om kha thei ding hi. Haksatna tampi tak om kha thei ding hi. Ahi hang tuate sungah kua om lo hi lo? Jesu a om lo hi lo. Topa'n a ompih lo hi lo. Topa'n a ompih nginge, Topa'n theihpih nginge hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. I khangno i nuntakna khempeuh Joseph pen Pasian in a taisan hi zenzen lopi. A thuakna khempeuh pen Topa'n mu nginge. Ahi hang thukimpih hi zen ahi ve. Halleluiah. Khangnote, i haksatna, i lungkhamna, i singimna, i tuahkhak thute pen maw, Topa'n hong theihpih lo. Thei napi in ahi hang aman a khun a pia bek hi. Amen. Khut bengin Topa tungah pahtawi ding hi hang. Egypt ah kizuak, Egypt i cih pen koi teng? Egypt i cih pen a lauhuai na, mi sep nop loh teng sem, mi bawl nop loh teng bawl, mi cih bangbang a mang. Ei kiang bang hileh bang ci ding, i boss te sep nop loh, i na leh i supervisor te sep nop loh. Simmawh bawlsiatna tampi tak a thuakna Egypt hi. Khitui tampi tak luang ding hi. Kuamah theih loh kalin lupna tungah a kah hun tampi tak om ding hi. Kei bang hanga ka sanggamten hong hici lawmlawm ahi tam? Kei bang hanga ka nuntakna hici lawmlawm ahi tam? Kei khangno hici a bek hi pana, bang hanga kei midang tawh kibang thei lo a, mite hileh amau a duh a deih uh nei, mite hileh a khangno hun uh nuam taka zang, ahi hang kei bang hang sala hong kiman hiam a cih hun tam veipi tak om ding hi. Ahi zongin ah hihte sungah maw, ken Pasian kammal pen thupi ka sak. Amah mah in bang ci hiam cih leh, Pasian pen kei tawh hong omkhawm hi ci tawntung hi. A khitui luan hunah Topa kei tawh omkhawm hi. A dangkeu hunah Topa kei tawh omkhawm hi. A gilkial hunah Topa kei tawh omkhawm hi. Ka za silh ding a nei lo hunah Topa kei tawh omkhawm hi ci lungmuanna ngah giat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tak ciangah amah pen, Joseph pen a tawptawpna ah mi ut lohpi sem, mi sep nop lohpi teng sem, mi mawh lohpi pen mawh kisuak, mawh kithuaksak. Ahi zongin Piancil 39 a neu 6na hih pen lungngai khawm ding hi hang. Piancil 39 a neu 6na i vekpi in simkhawm ni, khat, nih, thum. Egypt ah a paina ah, Joseph pen kua i khut nuai ah om? Pharaoh inn sungah a nasem kua? Potiphar i khut nuai ah amah om in ah, a om laitakin ah, tua ahih ciangin ci, amah in a neih khempeuh a tunglam ah na en lecin bang om hiam cih leh Joseph in kei Topa kei tawh omkhawm hi. Ka dangkeuh hunah Topa om hi. Ka gilkial hunah Topa om hi ci ahih ciangah amah tua dana na om om ahih tak ciangah Topan sal a suahna mun nangawnah bang dingah koih hiam cih leh na khempeuh a kai ding, na khempeuh a len ding, na khempeuh tua haksatna tungah a tungah a tuang teitei dingin Topan koih zen heu hi ve aw. Amen. Tua ahih ciangah Potiphar bang pen a lungkham giat lo. Ama kumpi gam ama lungkham lo. A yang ama lungkhamna bang om hiam cih leh hih sung munah a zi le ama kikawmkal lo buang peuhmah lungkhamna khat zong om lo inah Joseph a kimang thei dingin Topan koih mawk hi. Na salsuahna, na gilkialna, na dangtak hun nangawnah Topa hong om peuhpeuh leh, amen, Topa nong ompih peuhpeuh leh na khempeuh a gualzo ding, na lungtangte gualzo ding cina, na gamtatnate tungah gualzo ding cina, na lungsim tungah gualzo ding cina, na lel na kisakna penpen a gualzawhna Topa nong muhpih ding hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Ahi zong hih sung munah maw khat i tel nginge ding thupi e. Joseph in na khempeuh kai ahi ve. Na khempeuh tungah ukna nei. A yang hih Potiphar i a zi le bangci amah kikal senpi lo. Ahi na leh senpi lo ahih ciangah tua a senpi lohna kiau paninah Joseph pen dawimangpa in ze-et dingah hong ngaihsun ta hi. I khangno hihna tua dan om lua hi. Na khempeuh Topa tawh holim khawm, Topa tawh hun nuam khawm i lak hang dawimangpa mah in koi tengah hih nu pen thanem hiam? Numei a uk pasal hiam? Pasal a uk numei hiam? Ahih kei leh bang tawh amah thanem hiam cih pen dawimangpa in i lang panin hong zong denden hi cih i phawk ding deih hi ing. A hiang hihte sungah pen Joseph i nuntakna en huai ka sak mahmah khatna bang om hiam? Nihna ah a masa pen mawh lopi a mawhna tungah amah gualzo. A gualzo khangno ahihna aman tua bangin lak. A nihna ah bang tawh lak hiam cih leh Pasian tungah citak giat. Na khempeuh Pasian tungah citak giat. Tua ciangah ama i a kua lian pen tua numeinu pen a pasal tawh Potiphar tawh lungkim zo lo ahih ciangah kua hong zol sawm hiam cih leh tu-in ah a neih loh ahi Joseph in na khempeuh nei, na khempeuh tungah ukna nei, a yang ama neih loh pen zi numei. Tua neih loh ahih manin dawimangpa in ah Potiphar zi zanga ze-et ding kipan mawk ahi ve. Ze-et ding hong kipat takte kei hih sung munah ka thangah mahmah bang om hiam cih leh Joseph in ah tua numeinu pen i vekpi in a khiatna, i vekpi in ah tua tangthu tel ding hi hang. Tel khin ding ahih manin hong gen nawn lo ding hi. Tua ciangah tua numeinu pen Joseph kiangah va pai-in, Joseph aw, kei hong luppih in, hong tualcihpih in, kei nang tawh ut ing. Bang hang? Joseph in a neih lohna pen Potiphar zi in thei ahih ciangah tuni na kisap penpenna, guallel na kisak penpenna mun, thanem na kisak penpenna munah dawimangpan mun la nuam mahmah hi sanggam. Nakpi takin i kha i pil ding thupi hi. I kha bilte i vaksak ding, i kha mitte i vaksak ding nakpi takin thupi hi. A yang Joseph i a genna pen nakpi takin tha ka ngahna bang om hiam cih leh numeinu a pai takte, hei, hih gitlohnate kei tawh Pasian hong omkhawm ahih manin hih gitlohnate lellel hangin ah ka Pasian tungah ka khial kei ding hi cih Joseph in ci ngeu hi. Halleluiah. Ni khangnote i nuntakna sungah hih ciang lellel, hih hamsatna lellel, hih guallelhna lellel, hih nawngkaina lellel, kei lamah hong pai Satan lellel khawng bang hangin ah ken zo lah ding ka hiam? Bang hangin kei Jesu tawh a tonkhawm ka hih manin Jesu in kei a ding hong zawh khit hi i cih ding thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua ze-etnate sung panin Joseph suakta hi. Sawltak a lian 7 a neu 10na sungah bang na ci hiam cih leh Joseph i a nuntakna pen Pasian in a vekpi in geelna nei ci. Pasian tungah amah kizo lua ahih manin Topan pilna a kisapna munah pilna pia hi. Kiat nading ken a om tak ciangin Topan kaito hi. A kisap hun nunah Topa in na khempeuh ze-etna a thuakpipina sungah Topan ompih hi. Tua in a gualzo khangno ahihna hong kilangsak hi. Halleluiah. Tua manin Joseph i nuntakna en kik lehang maw sanggamte, a kampauna ah bangci den aman dawimangpa bangzahtakin ama lamah a do dingin pai ta leh aman Pasian kammal tawh do den hi. A kammal tawh gualzawhna pulak den hi. Siangthona tawh a khangno nuntakna kem hi. Itna mite tungah nei-in a sanggamte nangawn zong mawhna maisak kilkel zo hi. Upna tawh a kalsuan mipa ahih manin hih Joseph pen a gualzo khangno kici hi mawk hi. Amen. Tua manin tuni tak hong pai mimal kim, haksatna nei lo hi kei teh, lungkimna nei lo kei teh, tuate tungah nang koici bangin kalsuan na hiam? A gualzo khangnote sungah nong om ta hiam? A khangto khangnote sungah nong om ta hiam? Amen. Topa in bang ding deih hiam cih leh, sanggamte, a gualzo i hihnate sungah Pasian sung lo gal i gualzawh nading om lo ahih manin Pasian a ci ngeungeu ding Topa in mimal kim hong deih hi. Na paipaina ah Topa kammal, na paipaina ah Pasian i kammalte galvan a zang a, Pasian tawh a tonkhawm nget dingin tuni in Topa nang hong deih ahi hi. Hong gualzosak nuam hi. Ei a ding hi. Ama hong itna ei a ding hi. Ama hong kepna ei a ding hi. Ama hong huaina ei a ding hi. I mailam ding hi. A beisa hong kem Topa in tuni hong kem a, mailam na nuntakna nangawn Topa in tavuan lai hi. A gualzo ding Topa in hong deih ahi hi. Tua ahih manin Mate a lian 6 a neu 33 ah bang na ci hiam cih leh, Pasian gam le dikna zong un. Pasian a tua hi leh na deihna khempeuh a vekin hong kipia ding a cih pen a kimawk cih hi lo a, Pasian gam le a dikna a zong masa den khangnote pen dawimangpa in zong bangmah cih zo lo hi. Sanggamte, tua leh khang i deihna pen hih tawh hong lak ding hi ing. Hih pen i leitung nuntakna hi ve. Hih leitung nuntakna, i leitung nuntaknate sungah maw, i khangno hihnate sungah e, lungkiat nading, mi hong simmawhna, mi hong neu etnate na nuntakna sungah koih masa den. Mi ban zo lo, mi tungtuang zo lo, na gel bang tangtung sa lo a na kha kunkunnate koih masa den. Na lawm ngaihnu, na lawm ngaihpa tawh na buaibuai na ciang tawh na vai bei-in a dang tawh Pasian tawh na buai mai, na buai lohnate pen nang masa den. Na mailam nuntak nading a nei Pasian cih thei napi cin a iang lungmuang zo lo a, nang le nang a na paikhiat zelnate pen masa den na hih manin na nuntakna sungah hih pen Jesu hi, Jesu in mun luah zo lo hi. Jesu kita nawn lo i nuntakna sungah. Bang hang, a dang teng khempeuh en a masa koih i hih manin tuni in Jesu in i nuntakna sungah thu nei thei nawn lo ahi ve. Jesu in vaipuak hong la thei nawn lo. Topa na hong sem thei lo. Tua hi leh tua ahi lo a langkhat lamah en kik ding hi hang sanggamte. Tuni in Jesu pen na nuntakna sungah hamsa taleng Topa kei nang kiang. Guallel taleng Topa kei nang kiang. Ka dangtak hunah zong Topa kei nang kiang. Ka gilkial hunah zong Topa kei nang kiang. Ka lawmte dong simmawh hang zong maw Topa kei nang kiang hi ngei. Amen. Tua hi leh dengah a dangdang na buaina teng khempeuh pen a vekin ah hong kita ding hi mawk hi. En in sanggam, a vekin kita hi mawk hi. Tua ahih manin i nuntaknate sungah Jesu masasak leng i khangno, a gualzo khangno hi ding hi hang. Halleluiah. I vekpi in dingto ni. Hih la sakhawm leng ut hi hang ei. Thagum hatna hang tawh ka gualzawh loh ding tampi takte Topa, tuni in kei hong gualzosak in. Ka guallelhna tampi tak om, nang hong mu teh Topa kei hong gualzosak. A khangto khangno ut hing, a gualzo khangno ut hing. Tuni in ka nuntaknate sungah Topa, kei bek hong nusia kei teh, ka haksatna nangawnah kei hong ompih teh. Tua ahih manin hong ompih Topa in na na lamdangte tuni in hong bawl in. Ka guallelhna sung panin gualzawhna hong pia in. Lamet beinate sung pan lametna thak tuni in kei a thakin hong guan in. A thakin nangma ompihnate hong ngahsak in. Hehpihna tawh sanggamte a mailamah hong pai phei unla, Topa tungah thungetna nei khawm ding hi hang. Thu hong ngetpih ding hi ung. Siate in zong thu hong ngetpih ding a. Tuni in na lungkalnate, na thagum hatna tawh zozo kei ni teh. Topa in hong zawhpih ding hi. Topa in hong gualzawhpih ding. Topa phatna sung khin hi. Pilna siamna tawh i lei zo lo. Hi mah hi Topa. Amen. Sanggamte tawh vei ciang. Mihing lam panin a pian thei lo. Sanggamte tuni in ah ngaihsun dih ve. Pilna siam a kilei thei leitungah tampi tak om a, mite in hauh nading, mite a pil nading uh, a gualzawh nading uh sum le pai tampi tak tawh lei hi. Ahi zongin sanggamte, en i lei nading sum le paite nei zo loin mi gam mi lei-ah kipai a, mi sila in i om a, mite ut loh teng i sem a, mi bawl nop loh teng eite in i bawl kha a, tua bangin i omnate tawm vei cik lungngai ding hi a. Topa, gualzawh nading cih limlim kote in sum le pai tawh lei zo kei nung. Hauhna tawh lei zo kei nung. Ahi zongin Topa, gualzawhna taktak pen nangma kiang om hi. Tua gualzawhna a kici tuni in kei tungah hong pia inla, ka lamet beinate khempeuh Topa a thak inla, a thak hong pia inla, ka guallel ka kisakna, ka dangkeuna mun, ka gilkialna munah Topa nangma hong kisik in ci-in tuni in i Topa kiang kiko khawm lai ding hi hang. Halleluiah. Mihing lam panin a pian thei lo hang, Jesu sungah, hey, na khempeuh piang thei. Khat vei lai, upna tawh pulak, tuni na upnate khauhsak. Oh, Topa i sep la nei lo hi. Jesu sungah na khempeuh piang. Oh, upna tawh pulak ziahziah Topa ading, Topa ading a haksa om kei e. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Oh, sanggamte tuni na khut siangthote na lam un la. Oh, Topa tungah khat thungetna nei khawm ding hi hang. Oh, Kha Siangtho aw, nangma nasepnate tuni na damdang in ah Topa. Oh, Kha Siangtho aw Topa, halleluiah, na tate tungah nangma nopsaknate Topa. Oh, ria ra ra ra, Topa tuni in ah. Oh, halleluiah, khamno hihnate sungah Topa. Hey, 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 hey. Topa nong tonpih ei, Pasian tanu, Topa nong tonpih ei. Topa nong tonpih ei. Hey, hey, Pasian tanu, nang bang hanga ciangtan den? Bang na ciangtan, na ciangtan kei o, Topa tuni na tua na hong sep ding hi ei, Pasian tanu. Ciangtan kei o, ciangtan kei o. Topa na ciangtan kei o, tuni Topa nang tawh om kawm ei, Pasian tanu. Topa na sep na bang hong sem in ci o. Na sep na bang hong sem in ci o. Na khut siangthote nang tawh in na Halleluiah. A gualzo kamno, a gualzo kamno, guallelna khempeuh pai khia in. Oh, gualzawhna khat dingin Jesu na min tawh thupha pia ing ei. Sangam tuni in ah guallel kisa kei o, Topa nong thei e. Guallel kisa kei o, Topa nong thei e. Tuni in Topa nong Sih theihna guangpi, gualzawhna lampi. Halleluiah. Jesu min tawh thupha kong pia hi. Jesu min tawh thu kong ngetsak uh hi. Jesu min tawh thu kong ngetsak hi, Pasian tanu. Oh, ria ra pa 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 pa, ri ti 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 ti. Oh, ria da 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 da. Oh, Pasian tanu. Sih theihna, sih theihna guangpi. Halleluiah. Gualzawhna lampi nong suaksak hi. sanggamte tampi tak Topa in hong musak a, a kiliah a kidal tampi takte Topa in hong hepkhiatsak ta hi. Amen. Tuni in nang ut tawh ahi lo a, na lungsim hong leh kaihkaihte tuni in Topa in hong silsiang ta hi. Amen. Gualzawh nading na pai laitak nangawnin, gualzo ning ei na cih lian laitak nangawnin guallelhna hong tung thei a, tuate khempeuh tuni in nang a dingin Topa in hong hepkhiatsak khin hi. Amen. A hun hong tung leh kuamah in dal zo kei. A gen le a gen bangin piang lel hi. Seplah khat zong i Topa nei lopi hi. Seplah nei. Bawllah i Topa nei kei hi. A ut bang sem thei hi. Tua ahih manin ni le khate a khawlsak Topa nang a dingin hong sem ding hi. Amen. Khatvei lai. A hun hong tung leh kuamah in dal zo kei. A gen le a gen bangin piang lel hi. Amen. Seplah nei lo hi. A ut bang sem thei hi. A kul le zong ni le kha zong khawlsak hi. Na um hi. Topa sem thei hi. Tampi sem khin hi. Hong sem lai ding hi. Ka um hi, amen. Ka Topa sem thei hi. Na lamdang sem den hi. Kei tu hong sem hi. Tunin ka um hi. Oh, oh, tunin ka um. Om nai lote om sa. A om nai lote om sa. A piang thei lote piang sa. Na khut sungah na khempeuh om hi. Upna tawh pulak khawm ziazia ni. Om nai lote. A om nai lote om sa. A piang thei lote piang sa. Na khut sungah na khempeuh om hi. Om nai lote. A om nai lote om sa. A piang thei lote piang sa. Na khut sungah na khempeuh om hi. Om nai lote, om nai lote om sak thei pa. Om nai lote om sa. A piang thei lote piang sa. Na khut sungah na khempeuh om hi. Ka um hi. Topa'n sem thei hi. Tampi sem khin hi. Amen. Hong sem lai ding hi. Hong sem lai ding hi. Amen. Om nai lote omsak Topa hi. A piang thei lote a piangsak Topa hi. Halleluiah. Rama re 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 re. Kei tu hong sem hi. Tunin ka um hi. Oh, tunin ka um hi. I khutte Topa lamah zanto in ah lamto dih hiam? I nuntaknate sungah cihtheihna, nopsakna, gualzawhna cih pen mihing in ah deih lo kuamah om lo hi hang a, ahi hangin ah tuni in ah a gualzo khangno, a gualzo nuntaknate ngah theih nadingin ah e nop hun, e dah hun, bangzah takin haksatna e tuah hun na lengin ah Topa'n kei hong ompih a, kei a ding a sia gel ngei lo a, ka mailamah gualzawhna lampite Topa'n hong koihsak hi ni ci-in ah upnate khahsuah loh ding thupi hi. Halleluiah. Tua mah bangin ah a gam le dikna zong masa un cihna mah bangin ah e nuntaknate sungah Topa mah a masuan, Topa mah nambat khat ah koih zo den ding nuntaknate ahi dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tuni in ah i phat a biak Topa in na khempeuh a sem thei, seplah a nei lo Pasian hi a, Galilee gamah Jesu a vak lai-in ah damlote damsak in, na lamdang tampi a sem. Tua mah bangin ah tuni in ah tua Jesu in ah tuni dong mah na sem lai ahi hi. Ama khut in ah tuni ciang dong mah gamtang lai in ah damlote tungah damna pia lai a, haksatna thuakte honkhia lai a, ama kiang kikote a nusia ngei lo Topa ahi hi. Amen. Tua Jesu nang na up a, na muan a le nang tungah zong na hong sem ding ahi hi. Amen. Halleluiah, halleluiah, Topa. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Khat vei lai, om nai lote. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote, a om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Upna tawh pulak khawm ni. Ka um hi, ka um hi, Topa'n sem thei hi, tampi sem khin hi, hong sem lai ding. Amen. Hong sem lai ding, hong sem lai ding. Ka um hi, ka Topa'n sem thei hi, na lamdang sem khin hi, kei tung hong sem, nang tung hong sem ding, tuni-in ka um hi. Oh, tuni-in ka um hi. Topa, suangpi panin a tui phulsakin lam om lohna lam a sial thei Topa nangmah na hi. Amen. Tuni-in ah Topa, haksatna, beidonnate panin ah suahtak nading na leng Topa, lampi om nawn lo ka sak laitak un ah, nang a dingin ah Topa, lampite Topa haksa lo a, ko a dingin ah Topa, suahtakna lampite Topa honsak thei Topa nangmah kong neih manin na tungah lungdam kong ko hi. Amen. Na natna nong tuamcip in ah dam thei ding zong Topa kilamen nawn lo in ah, Topa ka omnate panin ah damna hong pia thei nangmah neih manin Topa lungdam kong ko hi. Tuni a kipan ka upnate uh Topa khatvei thaksuak kik in, ka lametnate uh Topa khatvei thaksuak kik a, na khempeuh a sem thei, na khempeuh a bawl thei Topa na hih lam Topa telcih takin Topa na tate tungah hong telsak ta in. Amen. Oh, lungdam ung Topa, tuni phatna le biakpiakna hun kipat panin a tawp dong nong zawhpihnate hangin na min kong phat uh a, tuni-in Topa na tanu Siamah Nu mahmah, amah le innkuan a pawlpi thupha hong piaksak inla, na min na gam Topa a zaih nadingin hong zasak semsem inla, thupha hong piaksak ta in. Topa, ama i vision-te om mah bangin ah Topa, mucu sangte hon nadingte Topa, nangmah in ah Topa hong kipatpih Pasian in a tawp dong mah in ah Topa na makaih inla, na zawhpih inla, hih hangin ah mi tampite in nuntaknate Topa ngah in, pilnate Topa ngah in, Topa Pasian na hoihna tampite ka muhnate hong hisak ngiat ta in. Nangman Topa na makaih ngiat ta in. Topa, hih mun panin Topa inn lam zuan ding ka hih man un ah, Topa, khe tawh a ciah ding na tate, meileng tawh a ciah ding na tate, Grab tawh a ciah ding na tate, inn lum dongah Topa na vantung mite nong tonpih inla Topa hong kha ngiat ta in. Zan hun khempeuh hi ta leh Topa, ka mailam hunte na khut sungah ki-ap kawm inla, tuni nong zawhpihnate hangin Topa Jesu min khat bek suangin ah lungdamnate kong ko khawm hi Topa Pasian. Amen.